Hello everyone. Huilhinem channel hin ve jouse chunga kipa thu kan seina bana, hiche channel a dinga amasapen ahile lungset tah in like le subscribe neina bolpeh diuvin kahung tauve. Hiche channel a hi web series minthang le minche tahtah ho hung kisei jing ding ahi. Tunia hi web series minthang le minche tah, vannoi ana hot lingleu Game of Thrones kiti IMDb a 9.2 out of 10 ratings a sang loi pen khat. Athusim ina ngaikhom masangun, athumakai phabep khat ana he masau hite. Game of Thrones hi American TV series khat ahin, A Song of Ice and Fire kiti lekhabu a kona kiladoh khat ahi. Hiche series hi April 17, 2011 a pat May 19, 2019 geiya ana kichem khat chu ahi. Chule hiche show hin season 8 aneiyin, season khat na hin atamjo episode 10 aumin ahi. Hiche series in sum asuhmang jat season khat na $100 million cheh ahin, agoma alodoh jat chu $3.1 billion ahi. India suma iledoh ahile BP stroke a thina thei khop sen ahitai, atam dan chu kati. Khutile abana nachal uhitin. Tua eihon gamkai lentah Asia, Australia, Europe chule adangdang inei bang u hin, hiche thusim hi Westeros kiti gamkai lentah sunga lenggam sagi chule Essos kiti gamkai lentah sunga kisem ahi. Hiche Seven Kingdoms a Iron Throne chunga power le control neina dinga kichuna chule anoidou a noble families hon hiche kivaipohna a kona chamlhatna adelnau thusim khat chu ahi e. Iron Throne hilchetna neocha. Iron Throne hi Targaryen insunga kona Aegon the Conqueror kitipan lenggam gup ho agaljo nunga akidoupi jouse hem le thal chemjam 1000 val, ahilouleh 1000 vel lah ama khutna kisurrender jouva, ama thusah tah a hiche manchah hoa kona kisemdoh lengtouna thupi tah khat chu ahi. Lenggam gup ho asuhgoma aman ahin vaipoh jou nunga achaina pen lenggam Dorne chu hung jaobe a, Westeros a chu lenggam sagi lhinga ahi. Gahet ding khat chu Westeros hin pumasa Targaryen insung ho hi hiche khanga chu galhat tah, dragon ho toh kibolkhom thei, doithem tah, koima pouvin ana kidoupi ngamlou Essos gamkai lentah sunga Valyrian Freehold a hung konte ahiuve. Chule amaho hin Westeros gamkai lentah hi kum 300 sung nailam vai ahin pohtou peh u ahi. Tun hiche lenggam sagi ho le a capital koiyin avaipoh avetsui a, chule akihetnau a symbol u jong ana velha paipai ute. Akhatchanna a, The Kingdom of the North, Winterfell gamsunga patna Stark insungin avaipoh in, amaho hi The Kings in the North tin akihe. Anichanna a, The Kingdom of the Mountain and the Vale, Eyrie gamsunga patna Arryn insungin avaipoh in, amaho hi The King of the Mountain and the Vale tin akihe. Athumchanna a, The Iron Island, ahilouleh Kingdom of the Isles and Rivers, Harrenhal gamsunga patna Hoare insung ten avaipoh in, amaho hi The Kings of the Iron Island tin akihe. Alichanna a, The Kingdom of the Rock, ahilouleh Westerlands tia jong kihe. Casterly Rock gamsunga patna Lannister insungin avaipoh in, amaho hi The Kings of the Rock tin akihe. Angachanna a, The Stormlands, Storm's End a patna Durrandon insung hon avaipoh in, amaho hi The Storm Kings tin jong akihe. Agupchanna a, The Kingdom of the Reeds, Highgarden a patna Gardener insung hon avaipoh in, amaho hi The Kings of the Reeds tin akihe. Asagi channa a Dorne, Sunspear gamsunga patna Martell insung hon avaipoh in, amaho hi Prince ahilouva le Princess of Dorne tin akiheuve. Tua in seiho lenggam sagi ho a dinga capital chu King's Landing akitin, The Crown's Land kiti gamsunga um ahi e. Chule hilai muna hi lenggam sagi chunga vaipo lengpa le a insung mi ho cheng ahi. Tua leng dinmun chang chu ahile King Robert Baratheon ahin, ajinu hi Lannister insunga kon Cersei Lannister ahi. Amanin cha thum ahing lhonin Joffrey, Myrcella, chule Tommen ahiuve. Lenggam sagi a kiminpha nailou insung ahilouva le inpi ho tiute phabep khat jong aum nalaiyin, mabana thusim ihin sei phat tengule hung kiminpha jing ding ahi jeh chun amin ho hi ana sei utin, koi insung chu hoilai gam a pat ham ti chu ana he masa kit u hite. Riverland a patna Tully insung ho ahiuvin, Reeds a patna Tyrell insung ho ahiuvin, chule Stormlands a patna Baratheon insung ho ahiuvin, chule Iron Island a patna Greyjoy insung ho. Hiche ho cheng hi ahi kit uve. Hiche lenggam sagi chunga vaipo lenpen pa, lengpa noidouva hin Council of Advisors aumin ahi. Gasei dinga khosunga haosa le atohkhompi village authorities ho ti tabang ahi. Amaho chu ahile, khatchanna a Hand of the King akitin. Ama hi ipi ham tia le, lengpa dinga a right hand a pangpa, lengpa umlouna a lamkai luboh lenpen pa tina ahi e. Ani channa a Grand Maester. Koi chu Grand Maester kiti ham tia le, lekha them pen, hetna sang pen nei, chule lengpa dinga ajan le tidan chu doctor a pang tina ahi e. Athum channa a Master of Coin, sum le pai tuhpa, Master of Ships, lengpa sepai ho le twikhanglen toh kisamkai ho thudol a supervisor pa. Anga channa a Master of Whisperers, lenggam pumpi sunga dia spy a pangpa. Ga kisei sao le thukhol le toh, thuhetoh le pa tina ahi. Agup channa a Master of Laws, dan le mol, chule leng inpi leinoiya tidan chu basement, kihenna ho chunga supervisor a pangpa. Achaina a, asagi channa a Lord Commander of the King's Guard tina chu lengpa personal guard lah a dinga lamkai lenpen, chule lengpa advisory board a jong seat nei khat chu ahi e. Hiche thusim a hin interesting character themkhat inei beuvin, amaho chu ahile, khatna hin White Walkers. Amaho hi koi tabang ho chu White Walkers kiti ham tia le, amaho hi amit u blue color a vahset, avun u mithi vun tabang, amelso u ponsi kanga kijil chavei dehduh tabang, chule atahsa po u hem lenglung jeng, agu jeng tabang u ahi. Phe le vo neilou tabang ahiuve, chule amaho hi powerful tah, thi aha aha, thi thei behseh lou, athina ding chance hi aneo aneo ahi. Hiche chu White Walkers ho ahin, chule tun ani channa a Night's Watch. Military group khat ahiuvin, amaho hi sahlang ti chu north langa kona White Walkers ho, chule adangdang lenggam sagi ti chu Westeros lenggam tina ahi a. Hin bulhu a tha chimit thei ho jouse lutsah louna dinga buhbang alhanga fencing sangpi tah, sao tah le len tah a kisahna muna duty po ho ahiuve. Hiche a dinga kipedoh ho hin kihahselna khat, ahilouleh kitepna khat anei u chu ahile, jan ahung hitai, tun kakhodahna akipan tai, kathi tokah a kinga lou ding kahi, ji kanei lou ding, gamtum kanei lou ding, cha le nao jong kahin lou ding, chule laltouna lukhuh le galjo loupina kachan lou ding ahi, ti hi ahi e. Anasa behseh jing e amaho kihahselna hi. Sepai ho kihahselna sangin jong asang jo e. Chijeh a hi amaho hin avom ti chu black ngena kivon uva, a symbol u jong black ahi e. Hiche thusim a hi vetnom le ngainom um tahtah, magical powers, chule dragons ho, chule gal hangsan tahtah ho jong hung jao ding ahin. episode 1 ilut masang uva, athusim ina hetthem theina diuva, apoimo lai chengcheng ho hilchetna hung kinei masa ahi e. Hijeh chun, sopi deitah te ho, thusim kipatna ngah pumin tomngai tah in pan ana la jing ute tin tepna sangpen kahin nei uve, kakipah e.